singasike komwe mvula kulibe. Ndine nzika yokonda dziko langa, kawiri ndimanena chilungamo. Ndimati ndikamakala kuyang'ana polisi, moyo mumtima mwanga mumadzaza mafunso. Koma ndimati nanga ndikafunsa kwa ndani, kuteka ndikafunsa omwewo handi kwizinga. Mafuta amene polisi ikukumana nawo, kodi kapena iwo akukondwa nawo? Anenere sakukondwa nawo, anenere sakukondwa nawo. Kuchokera mu mzinda wa Lilongwe ku area 2, ine ndine Moses Magawa, tikulandireni pa dashboard chidzukulu chake cha Achilembwe. Lero ndithu tili ndi wachikulire amene timanena kuti koma akadzangogwidwa mashingles ndio dashboard yathera pamenepo. Mashingles ngoyisa manyazi. Kusema chule. Soma chule. Yamba kupaka tutobwa kuti ujire sanga. Umabala mu chakatobwa chono kuti iya. Amena kusema chule. Tinene kuti akalendiza nthupi mwanu mukuyenda kwa. No, ije ndili bwino. Ndipo tiyamike kumwamba. Okay. Mulungu akutisamalira. Chauta kutikonda. We are yet to establish nkhani ya chidzukulu cha anthu akumandifunsa tikamayenda kuti tsono wachati ndi adzukulu ndi azungu. Iwo adabwa kyani. Adabwa pati. Ndizodabwitsa basi. Iya adabwa pati. Kwa America kuliba anthu akuda. Alipo. Yetu magulaizi yo. Amene komanso ndichipongwe ndichifwa kwathu. Akaona ku munthu oyera kwambiri ndine. Ndichipongwe. Ngati choncho. Hayi nje kuti pafunika kuchoka fuko kwanira. Awa akamafuna chile chipongwe ndileyo. Adziwa kuti kwathu pana tosabezi kwathu 7. Akaona ku munthu owezuka. Ndine. Ndi chibwana. Ayi ife sitipitiriza somwano. Akabadifunsa tisinguvomera kuti chidzukulu ndi cha abushe. Kuchokera mu Ntakataka yayi tinene kuti madzulo ano tinazochuluka. Koma chimene chandidabwitsa nja kuti mwafika tumofulumira pamudzi pano kapena ndikutsika kwa fuel komweko. I say it's already Pogwele kunosindikwera chigayo. Mutatozeya. Watsika ndi diesel. Diesel sama tsika zigayo. Nangani pogwele kunokwera chigayo mwayamba. Program mwayamba mwatongo. I didn't even expect kuti yakholwera kufuza kufika pa. Zona inomuka ndifusa kuti ndafulumira. Chifukwa cha kutsika kwa diesel. No. Ine nomaganiza ndoto. Amene watsikadi komanso tithokoza boma. Okay. APM automatic pricing mechanism. Imene je kuthandizira kuti akabwera ikwirako akatsika zikumaoneka ndithu kuti zikumachitika motero. Koma panopa ikuoneka kuti scale yatsika ku diesel. Ndetu kumeneko sikunatikhudze kwenikweni. Kumene kusukuna tikudze kwenikweni komano ngati dziko ngasi dziko kuti akumbe misewu kumidzi zigayo za diesel ndiye kuti amafuna zimenezo. So tithokoze kwambiri aboma kuti chifukwa ngati madzi amapita uko nkopeza kuti ayamba kubwerera ndiye kuti ndizabwino bwino koma zidakha kuti mwina akungokwera iyo ina nikhanina kuma kutsika ndiye kuti it's positive. So tupene uthokoza zimenezo. Ndiye kuti kupetulo kwaoneko so tu. Kupetulo so aoneko mopempha ndithu. Koma ona undani. Fozi matengera kucha. Bwino. Zimatengera mmene zikukhalira. Kumene kujengati zikutsika kunoso zitsika. Tsono ife olondawo zaboma kuti tisane petrol sizingatheke. Andi atuone ukoko. Ukoko atuone. Ukoko atuone. Ngamoto zambiri malawi muno ndiri za petrol. Komanso za petrol zikukazitsika zikukazitha. Kwabwera zongo charger. Kumayenda kumayenda. Ubino kudedza ubwera koma kuchirazo singakafike. Kwa distance. Mwero charger kupeza solar mwachingeni. Pali chipongwe pamutima.
koma ife mutakataka tikozopita kutakataka kubwera kubwerera utachaja isana team aina kumfanya so should we expect mwina APM not the president koma automatic pricing mechanism kuti mwinanso ku Airtel ndi ku TNM tiona nangasama tipaja china chimene chinapangitsa kukwera kwa diesel ari ma transmitter zema engine zakubambiri kuja amatsira diesel bando itsike pero aponde mwambo bando itsike diesel watsika chifukwa tisairane so antumbuka apa kuradza kabezivenezo so diesel watsika bando so ina itsike dashboard iri nzambiri madzulo ano ndipo titsimikize kunena kuti a president last week anasuntha anali kumwera tikumva kuti afika mu mzinda wa Lilongwe kapena nzoona ndizoona andi komanso afika ndi pomp chizungu chake ndi pomp ndi chanjwe ndi chizungu timambo ndi chizukulu cha nzungu timambo kuitsa ntchito tikachoka mchewu mabwera kuno ukutsikira fiti cha pomp afika mu Lilongwe ya president ndi pomp muraro chifukwa ife nali ku office kuno mina madutsa mina makhota pa polisi apa kulowa mu chesimu koma mene zinalili pamene kungoti anthu osana ligawireko zithuzi za papa chifukwa ndi pana beba koma ife tinachita mwayi kupeza zithuzi zimene iwo ana tipatsa kunoko kudzera malo osiyanasiyana kusanjika mene amatuka kusanjika kunaliso mulala ndiye bwanji ngati nzotheka manjini athu ndanzeiro amatolaso zimene mwina tangotikira titangoona pompu imene anayamba kusanjika kumabwera nayo kuno kumwina tiyambire pamenepo bwa tiyambire pamenepo we'll be right back tutione kuti APM akunyamuka ku Blantyre zinali motani tibweranso well inaenda chimikizaso mina nyamukira ugumphavu zake olomena mawevera kuonetsa kuti munthu uyu ali well energized ready to work akugwira ntchito chifukwa alemba molemba kuti chimene abwereratu kuno adzapitiriza kugwira ntchito za boma analemba nditulo pano pacho ku Blantyre akubwera ku Lilongwe akudzapitiriza kugwira ntchito za boma ndi adutsa ine nali pa window chifukwa kwa amene sanafike ku area 2 ku Lunta television ma studios yathu ali mwamba nyumba zake nzoberekana nde ine nali pa window kuona mmene amadutsira mu mchesi no zinali zopatsa chidwi takhala kunena ndithu kuti dziko limafuna litaona kuti kholawo zili kuti nde kudutsa kumene kuja ndikuchepetsanso zoyankhula moti pamene paja nde kuti chifukwa anthu ena akati agonako bwino tulo na bwino nde kuti akamba zoyipa za munthu ndipo pamene amagona bwino tulo tokoma kuti mtima waera akamakamba zoyipa za munthu koma apa pamene zili limu nde kuti ena akondwera koma ena pepani kwa amene simunakondwere pepani koma tukamba zona president atati adutsa ndipo afika mu Lilongwe tipotero kuti afika mu Lilongwe koma pamene iwowa anasuntha loera Blantyre finally Saturday mboyo muno kunali nkoke tinamva kuti panali cabinet meeting
ndipo zimaoneka kuti makamaka Monday pamene a vice president amayembekezeka m'maganizo a Malawi kuti ano ayenera kukhala nawo kumeneko tinazizitwira kupyolera ku video kamene kanajambulidwa ndi anzathu kuchokera kumeneko ku office of the vice president. Pakala ameneyu ndimafuna kuti timuunike chifukwa kwabweranso chikalata kuchokeranso ku office yomwe ya vice president kuti zina mwa zimene anthu amakamba chifukwa tinaona kuti ayi panali kulemba makalata Dr. Kabambe analankhulapo zimene wanaona kuti sizinaoneke bwino kuti sanaitanidwa amayi aja ku meeting imene achihanama zamtundu katumenewo. Ndimafuna kuti tiyambire ndi ka video ko kapena tiyambe ndi kulankhula. No, ndipona ngati mwina tisuseko pang'ono za videos zibwere kathaikena ya tiyitanitsa pompano koma mafuna ndimvetsetse komanso anthu amvetsetse. Sizikuoneka bwino kuti nthawi zonse tizingokamba nkhani imodzimodzi. Mwamba choncho? Ayi, kumala kuno zochitika zambiri. Koma kuti tikabwera sono isayikambe yayi. Ayi, ndimango pokulemekeza ngati ambuye ngati bishop. Tikamba pokulemekezana. Koma ndimatero kuti bwanje motikomera mtima akuluakulu amenewa. President nda vice yawo motikomera mtima akoza kuntunda kumwe kwakoza komano angotikomera mtima amusife kuti tisamango kamba nkhani imeneyi. Mwayamba bwino. Chifukwa ndenda ikambatu yakambidwa onena kunena ndi chimene ndifuna onena ine chakuti a president Mutharika siwopengayi. Mwati bwanji? A president Mutharika siwozungulira mutu kuti sakuva zimene anthu akunenazi. Zoti simunatume Agenius akudziwa. Zoti kodi nduva zoti ari kusadiki mwatuma Jehana osatuma iwo zonse akudziwa kale. So ndiona ngati kuti tikuponyana ndi kena kake kamene kakupangitsa zonsezi. Chifukwa taona chithunzi video ya Mutharika pompa kudutsa. Yakudutsa. Ali ni mphamvu zawo. Zoona. Ngati akwanitsa kukweza dzanja kumaweva anthu. Naona nitu naimika. Kodi chinali chali meje. Chinali chala. Chabwino muona dzanja. Ndiye kuti mwina titsimikiza mwina. Kodi amati chala? Ndimaona kuti pachasa tipi amati chala chimeji. Ndiye ngati akwanitsa kutere. Ndiye kuti ubongo uli bwino. Ndiye kuti chimene akuchita kuchidziwa. Tsono ife ndikozo machiyendo pano. Yes. Kumagogwerezana kwekwe hayi chakuti tonano koma kuti mwafufuza awiri ake akudziwa ndithu pamene pakhota nchira nyani. Akudziwa. Musayiwale kuti tikabwerera mbuyo pang'ono mbuyo muri kakontrofera ti maclip tomanena kuti history is the best teacher. Zoona. Munafa kuti zimenezo zili mmutumu. Poyamba tukupita ku chisankho tukulowera ku chisankho ife ngati nkhani timakhala ndi mwayi odziwa zinthu zambiri. Ndimafuna ndinene pano kuti ngakhale a DPP kumene aliko sankafuna kuti Agenius akhale wachiwiri wa dziko lino. Sitipezeka ni mwana. Hayi. Akulu achipali cha DPP nduka maza kudziwa kuti sikuti adakondwa kwenikweni kuti Agenius amene sana ali popular kwambiri chipani cha DPP. She was not popular kuti akozosankhidwa kala VP. Koma ndikukumbukiraje kuti Mutharika agwirisa penalty. Ndipo anthu anakuwaye agwirisa penalty. I remember that one. Koma decision the body decision yoti inetitenga by Agenius inachoka kwa Mutharika. Ndeuka chipani amene nangomvera zimene bwana wata wafotokoza. Ndipo ndemina makapereka mapepa presentation of the nomination papers. Mutharika naye kwa soma awo. Ndikudziwa kuti mwenene simulakondwere. Ndi choice iyi. Koma basi tu tichivomerezeni kuti ine amene ndiyende naye ndiwolemekezeka
Agenians. Yes. Tukamba yo ndi chikondi chochokera pa sipantimo choyambira mbuyo. Yes. Mpaka tinakaponya kacha. Aha. Amtalika dada? Over 3 million people anadusitsa Mtalika. Anawina. Aha. Po wina paja makati mwapanga silu limodzi ndi vice president. Yes. Ndikuti chipani cha DPP plus Mtalika adavomereza kuti tiyenda ndi Agenians. Andikati mukumbuka bwino. Koyambirira kweni. Agenians amatumidwa. Matumidwa. Kunja mapita. Malawi muno sinkhani meneyo. Ndimadapatsidwa udindo onadziyang'anira kudodima. Komanso ma reforms zosadapatsa. Yes. Ngati ndi wanu uyu. Agenians tiyeni tidzigwira ntchito. Yes. Musaiwale kuti chinthu chikachitika ngakhale olo apolisi akatenga munthu. Akantenga munthu kuto takumangani. Koma sitinenera kuti mwalakwa chani. Anthu amato kupanga connect the dots. The dots. Kuta mwina mtengera muteka kapena chakuti. So panopa nthawi yakwana yota Malawi tiyese ngasiyanu wake usakunena titsipanga connect the dots. Okay. Pakona njira nyani ndipati ndete tibwerere mbuyo titenge ulendo umene Agenians adapanga upita ku UK. Okay. Chifukwa zoyankhula zidapita pati pamene pacha. Okay. Panali ma version ambiri. I see. Kodapita ku holiday. Kodapita ku birthday. Kodi akapakira katundu potasankhidwa udindo watsopano nde adzambe kugwira ntchito. Ndiye kuyamba kuponya ma step adamba pamene pacha. Okay. Zimalembedwa ma newspaper. Anthu amayankhula kuti atapita kumene kucha. Wana anakaponya masiku obwerera kuno. Kuponya masiku obwerera kuno adakonjezera. Okay. Komanso manong'ono mwamadali pa ulendo umenewu andalama more than 1.2 billion kuti aenda nawo pa ulendo umenewu. Yes. Anadzamba kumapangidwa refute kuti ayi ndalama zachuluka sizimenezo ndalama ndizi anamalomba adayankhulapo. Ngakhale chimwene anabweranso kudzayankhula kuti ayi kodi munthu akuti agwiritsa ntchito private money. A president anayankhula zimenezo. Adayankhula. Kena akampewete mafuti kuti birthday. Hayi kuti chakuti. Ndi chinaso kuponya stepe kwine kubwera zichitika nthawi imeneyo. Zinapezeka kuti ali komweko ngati mkulu wa Dodima kuno kudzachitika ngozi. Zogomwe dzidzidzi. Zofuna mkulu wa Dodima. Iwaje anati olina ndiri kutali ndipanga virtual. Tiyankhulana pa makina internet. Yes. Zomwe sizinata. So zosezo ndizina ndimene Malawi teno mapanga connect the dots. I see. Kuti kapena ndi izizi. Kapena. Nakasiyanu wake usakunena. Palibe alulango. Ndefe tungopanga connect the dots. Then zinapezeka kuti after some time iwaje anadzabwera koma munkafukufuku wathuyo akuoneka kuti ngakhala atabwera sanadzaonetse nkhope yogonja kuti ndaponya apa ndi apa zinaoneka kuti anapitiriza kukhala moyo wa nomo. Ndiye kenaka ndangona Dodima achotsera. Ndikuti anthu amba kumada chachitika nchiyani reform awachotsera. Yes. So kwa ineyo zimene zikuchitikazi ndikuona ngati kuti choyenera kuchitika amene angamasule dziko lino ndi ya vice president. I see. Akuyenera iwo adzichepetse kupita kwa president. Timafuna ndifunse pamenepo kuti zimatheka kuti munthu kupita ndikumalankhulana pa tebulo chonchi. Yes. Yuri a vice president akuyenera apite kwa president. Ine ndikudabwa mwina kutheka kati mpachama. Kodi mpati tandiseni mundikhululukire kugonja mundikhululukire. Zona Osa disopoti ine ndi lawyer, also ndi lawyer, ine ndipita malamulo akutija kunjaku anthu sawerenga nawo zimenezo. Kunjaku za malamulo sawerenga nawo. Koma no pamene kuona kuti mwina paphonyeka kungopita kakambirane a president akhululuke ngati mavuto akali ati alamenewo. So zimenezo we are just trying to connect the dots. Maona mukunditengera ngakhale mu mpingo. Yes. Pamakhala mwina the resident bishop amalo paja ndi pamakhala wina othandizira. Ndi mwina ukozo mpatsa mwawi kuti othandizira tachitako pang'ono
sono mwina akuzokhala waponyesa machitidwe ache iye sakudziwa kuti watani pamenepo wala kutsabati ndiye usiku lina umata ngome tusaliona wewe chifukwa zimene ankhula nditachokapo sanachite zinthu zolondola ndi zimene nkutheka mwaona nkutheka ngati zili choncho panafunika nkungukhala pansiso kawiri ndiye ndikuze pali chizungu amati action speaks louder than words ndiye tione video mukunena tipitirizire pamenepo tione video imene Dr. Jane Ansah Lolemba amapita ku office pamene kunali meeting imene imachitika ndi the cabinet ministers mosogozedwa ndi achihana zinali motani kutacha Lolemba. We'll be right back to his minutes. Video imene inautsa mapiri pachigwa akalindiza ndi imeneyi anthu atayiona ndi pamene panayamba kulembedwa makalata kuchokera ndithu ku UTM akabambe wadalembaso haya izizi sizikuoneka bwino mwayiona imene video ndayiona action speaks louder than word iyo ife tikuona video yapo koma ndi memo imeneyo yafika pa memo ife tikuona video yapo koma imene ndi memo kuli memo njani memorandum of understanding imene jayo mwamba kundopyeza iyo ife tikuona video yapo koma iyoyo ndi memo yopita kwa president yopita kuntundu wa Malawi kufotokoza kuti lero ngakhale sindili nawo ku meeting iko ndilipo ndilipo ndineyo ndipita ku office ine chifukwa nanga pali pindula njiro jambo upita ku office si ku office kwako umapita nthawi zonse uchambula kuti aone ndani ndi memo imeneyo. That's the question. Yedu nanga ku office so upita umapita daily ndenanga chabwino kuchokera Monday ije uzafika lero ndakaona soma video ngati pakati siri yedu ndi memo iyi kapena mwina anyamata ojambulawa ndamene tingate dashboard kulankhula nawo kuti mwina nanga nzotumidwa zimene kapena ojambula sanga jambule zimene zijosa usidwa sizingateke maofisi tu awo ndakulu yes office ya VP so office yodunga ngojambula papalaza wina wake tata video yo yadi khala basi kupanga edit iyoyo ndikuiponya kupanga edit kuona kuti isa italinge ikhale jonje nkupanga proof singatuluke yo without approval. I see. So nkhani ndi yakuti zonse zochitikazi izi dele amalawi tichedwa nazo izona tichedwa nazo pali nkhani zambirimbiri andi anthu ambiri ala kwa kulankhula chifukwa cha marketing actions ngati amene wa ambiri ala kwa kuyankhula chifukwa nanga si kukubwera kalata kuti iyayi those are justice mene anthu akuganiza ifeyo ndiye kuti tili bwino ndi boma tisaname tsono zimenezi apopo sipali bwino chifukwa apa si ayankhula pa video without mau koma through action. Yes. Ulendo wina adake kupita kuchallenge amalawi muona nokha ya mupereke chigamulo nokha kuti kodi zikuyenda motani ndi mauso tamena ndiye chimene ndinganene ine pano ndichi mdziko muno mulungu adatipatsa president mmodzi amene tikuyankhula pano ndi Professor Peter Mutharika izona one president at a time. Yes. Komanso ndimafuna kuti tiuzane izi ambiri amene matsata za chipani kaya UTM kaya DPP kaya MCP kaya Afford kaya chani amene matsata za chipani amene kumene kuti ndatsogoleri yake tikwene tidzidziwa kuti tsogoleri wonse amapereka ndi mulungu izona andi tikwene kuti apapa ndithu muje ndemakambira kuti tidziona history yathu tikabwerera mbuyo pang'ono oyamba kukhala nda vice president mdziko muno ndabakire muluzi izona koma vice president wawo ngakhala adadzayambitsa chipani chake mbuyo umu koma zidazathirabe mwina ndi mwina history yathu imatiuza kuti pamakhalabe matukutuku ena ndi ena pakati pa awiri amene kodi chovuta nchiyani kupepesana kuseri pomweko ndagwirizana nanu ndagwirizana nanu kwambiri zimene munangolazo kuseri pomweko kupepesana
chifanga ndi pali zolakwika sima chamati njovu zikama sokonezana udzu umavulala ndi udzuwo it's about 20 plus million mwaona anthu amene akaona we are in a digital world anthu they can interpret china chilichonse yes and misinterpret chinthu china and temene anthu amangotembererana ndimene mwina akampwina pokwiya ndi zimene tsogolewa kuchitidwa mwina yena simachitika ngakhale kumudzi fumu iyo ndi fumu iyo zidazitikapo ife mudzi wathu fumu iyo imagangana ndi fumu iyo anthu amudzi anazipeza kuti basi kumafuna kuti fumu ine igedzedwala kuti ikangoti fumu imene yatero ndikuti ine ndikhala fumu zili ngati fisi munthu kamayenda ngasiza njali matero bati fisi amaganiza kuti ligwa zoti linapo mwepo mpaka kalekale so moyo wa munthu uli m'manja mwa Mulungu moyo wa munthu uli m'manja mwa Mulungu so mkatikati mwa zitopotopo zosiyana-siyana tikozo mafunirana zoipa fumu mine itapita mwina ufumu mine atengea fumu mine itapita lidzakhale ndife ene mpaka amatopa tilanatu maudindo tsono ufumu ikadzapita iwo dzakhala oyendetsa mwambo kumudziko kuti udindo wanu udzakhala zimachitika tsono pa nthawi ya si watu iwo ndamwedzagawa zakudya zafika pamene inuyo ndinu Mulungu so nkhani ndi yakuti tiyeni ngati pali mavuto akonzedwe kutani ndipo a president kwatuma ajihana ine I don't see any problem ine I don't see any problem ndipo ndimateronso kuti pamene potitsindike chifukwa nangasi tikumayambisaso ndife amalamu tumakhala ndithu kumaona basi kumati atuma ajihana ndi second vice president and anachita kusaki and malamulo zilipo kuti ajihana ndi president winner so iferi ndi ma president atatu amutalika ajeniansa ndi ajihana and meeting yo inali imodzi ya cabinet kumuuza munthu kuti pita ukatsogolera meeting ndona ngati si palibe vuto pamene kuganiza kwa so ife tikuona zina koma akulu wa mabwana atuwa ali zina kuseri zikonzeni ngati kuli zina kozani pali zambiri ngati dziko zofuna kuti ziziyenda tisiye nkhani zilizonse za ndale chifukwa zotheka kuti ndale zitha kumachitika underground then zikuchedwetsa dziko lino mwina kusudi mapiro yake kutsogolo kukhala mashopi wina jambulitsa tona tinaona clip imeneyo imene alijambulitsa Monday koma ndakuza kuti pobwera president abwera banja president Mulilongwe moto kwa amene amakhala pa chesi they get the ndona ndi maso anga magamura jali masaini onyamula mtima ndiye pali china kosewa aenda bwino koma china afika pa grupo chile chimanyuli chimwanji Take a break. Yaifuka kwambiri tikanso tikubwera ndipo imene ndi the dashboard musasunte tinzochuluka kwambiri. Usisufuka pomwe palibe moto zisingasike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimatati kamakala kuyang'ana polisi moyo mumtima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo andi kwizinga mafuta amene polisi ikukumana nawo kodi kapena iwo akukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa nawo anenere sakukondwa. We are back and we are still live. Tili ndi mphindi zoti timalize koma musasunthe yayi mbona ndipatsa chidwi kuti chigali moto animatapa konvoyi munatotsa pwere kwambiri kodi ine tunalipo mpaka tili panomo zinthuzo zimagamiro zadutsalu manjabu ine
Nduri bwana simuna tamange kamera ubero kwe ai nekwa ndafuna tapita koma ndati so nditsika mastevewa ndibe yulirira wo ndura sikala panja ndi pamene popo tiwene umaganiza kuti tsono tikamati aho kuti ngasambiri mafalisa mbiri zosiyana aya kudwala kuti tsono tikamango chedo momwe tidzikoza zibani zathu tidzikoza ma strategy athu basi mango kuti kudwala amalira ona mpaka 2030 uwo mpaka 2030 moyo wa muntu amasunga ndi mulungu moyo wa muntu abana moyo wa muntu amasunga ndi mulungu chauta ino simukuva ngozi zimachitika madeo siyana atsikana anyamata akumapita ndipo president amutali kana nene ulendo winake TB Joshua akwafunira so somwezi hayi mwina zitele alizoti afenda ambu yake kuna mtali kama kuna alizoti afenda ambu yako ile zibana zimene zisipangana kula motopa so moyo wa muntu amasunga dambo nditoni ndakwisa nano kwambiri ndipo timafuna tisindike kunena kuti dashboard also yajira establish kuti the ad hoc committee is back. Well, munali komweko nali konko tamba bwana we can say is back komano inatango malizisa nkute ukoditi nkute banana anthu awiri amene anatsala mu phase 1 I see ndiye anaita nitsa tokani ngwira komanso nsonti Lieutenant General Obuma ndiye awiri amenewa anatsala ngati nkute komano palist yoyambayo ansonti panalibe panala tokani ngwira koma tokani ngwira atabwera anazalandira communication kuchokera kwena Yesu so na kulo ora bilomene kuti sana abatse pajatu chisisi chose dziko muno amasunga ndi akula amene so na bilomene kwadzira kamba za chisisi cha dziko ai so anabwerera sana yankula nthawi imeneyo ndekenaka ndi pamene anabweranso so oyamba analiwo watokani ngwira ndi amene anapatsa mayo raforo kuzenso mbali yawo kenaka padzabwerano Lieutenant General Nsonti amene so adzakamba mbali yawo kuti abwere ansonti ndi chifukwa cha anthu akomwa Moses Ntakoma muzinena bwino Moses Ntakoma because ungwamba Moses kokako na kuti muone ngati ni madama ndiyo sumuitanido musapo muda kadoko tala ndi mudakere ndo kanthaya kaka kokapanga postmortem zina disina doko talako yedo wakumidzi ndi zimene zachitika anthu akomwe atabwera anadza fotokoza kuti nandira foni yota pepa muzee amatero koko pepa muzee bwanji tikuva kuti shoni mwana wathu ndi zakeyu aluza makolo onse kuranso kuti madam mmene chilima ndi achilima onse apita ndi kumene anthu akomwe akuti iyayi nkhani tusili choncho ayi amayi sanapite nawo apitawo so amakosana pamene pachizonsezo amakamba pa air tonse tikufa ndi pamene padadzakhala ngati kuti pakodole ansonti kuti mutakodola akubwera nawo atatsireko mawu ndi nkhani imene adakamba anthu akomwe yonera kuti motidere mkatikati monditonthozamo ansonti ananena kuti tikungochita tukuzibuzi koma ndege yapezeka kaletu akungolephera kunena abomawo akoma kunena ku komiti kuchula ansonti mwani kumutsadi ndakumbuka kuda ndege inagwa chama 8 inapezeka chama 8 ngati ndege yapezeka chama 8 motusikose inu kulimba mtima kwanji kuti mpaka anthu akagone pa mphepo pamene ndege mwayipeza kale ndi chimenecho chinakhala ngati chapanga ring a bell mwa acheya ndi komiti yakuti ansonti abwere pati tikuwafuna pano ndi anabwera ndi awafunsa kuti tsono inu tanenani munauza anthu akomwe adadzanena pano kuti inu za ndege mumadziwa kale ndi pamene anatero ansonti kuti
ndona ngati pena pake kuti analuta athodwa anthakoma awana anathodwa nkuteka mwine zina sama pa kuno bwino koma chimene ndikudziwa nchausina nene zimenezo ayikanazo yes sina nene zokambira ndatu sizinafika kuti ine ndingadziwe bwanji chifukwa anthakoma adachitwa nene kuti ndegeyo phiko lake la ndegeyo laomba mtengo ndeuti ansoti akuza anthakoma akuza komiti asili phiko la ndege laomba mtengo ndeya kukhuluzika kwa 80 meters ndeuti ansoti akuza anthakoma akuza komiti ndemba mina ansoti amatero ine ndimakhala kulilongwe asili phiko la ndege ndiliona bwanji ine simungo sinjirira ndimana yangu momwemo ine ndimakhala kulilongwe ndi phiko la ndege kuti ilo laomba mtengo ndi kenaka litaomba mtengo ndegeje kukhokerezeka 80 meters mpaka upanga kakiliti pa meters abiri ndi utenga kuti munthu ndili kunyumba ansonti mpaka upanga kakiliti ma meters amene wawo munthu ndili kunyumba ansonti ayikana kwambiri ayikaniratu ayikana kwambiri ayikana ndeya kuti zimene zangochitika coincidence yoti akangonena za ripoti limeneli anthakoma yes kunachitika maliro akazi awo ansonti anamalira sad ndi anthakoma anapita kumaliro kwa akazi awo ansonti ndi anachinyamata ankatero ta muja anthakoma akuchitani chipongwe ku inquiry bwanji tiwapikule azipita tiwaseze asakhale nawo pa maliro pano ndi ansonti adadiya munthu ndinzanga zinazo tikambirana zinazo tikambirana tintilire maliro zona tinti akhale pompano zona mpaka adalira nawo maliro ndati adango auzoro achimwene kanthekena tikumane pena pake simunachita bwino atanthakoma ndi ansonti anakambirana zimenezo so izo nzakuseri kwawo koma chimene ngakapezi nchakuti ansonti anabwera ndipo adzanena mbali yawo kuti ayi ine sinadziwe in advance zoti ndege yapezeka kapena phiko la ndege laomba mtengo yakukhuluzika 80 meters khali imene yansonti ayikana. So moving forward tinandika creep kenakachi kakafupi komiti yafotokoza zotani tsopano pankhani imeneyi unfortunately kakilibi kupanda kalibe komano pachezekatero amakakambirana so kuseri kuti kodi itatire mutitani kukanga ti resolutions pomwe na ifeyo zikozo ndivuta kuti tibenthuliretu tisauliretu kuti kodi komiti yakambirana njani komabe zina zimene akamakambirana koma mu dashboard ananditsembekezera mnyamata pamakina kalipo ndikakafupi kalipo ngati kalipo ndi tikamulola ataponya titava kuti anayankhula ndani ndipo anatichana chifukwa ngati ife tingangoyankhula popanda kamene anthu akumapita kuchitokosi ayi ife nthawi imeneyo pa dashboard palibe ife timakamba zimene zili ndi umboni ndi umenewu right after zokambiranazi comment inali yotani moving forward ni nkhani ya Ansonti. Omaliza ndi pempho kuti mmene atiuzira bwana Ansonti Nthakoma adakumbutsidwa kangapo kunena kuti munalumbira ndipo iwo amakhala kuti ndalumbiradi koma zikuoneka kuti zimene adanenazo sizoona. Nde ndikupemphani cheya komanso kuti tione kunena kuti kodi Nthakoma tipanga bwanji monga mwa malamulo. Muimvetsera. Ndaimvetsera. Amene wandi IMP alilonge mude. Timati Dr. Mphatso Boti. Munaloweza. Pacha ndumakhala kumwepo. Ndumakhala kumwepo. MP alise ndikudziwa ndi constituency yomwe. Andi ndikumamva malipoti mukangofika ala chidashboard chafika. Ndipo are you safe kumene?
ena ndi the road ipo chi dashboard cha dashboard ito msabange nyote pepani mabwana pepani kwa ene ni mwana wa mtakana msabange nyote ni mwana wa masiye apo ngwanga anapita 2 years ago ino ndine tangokuma na masiye abodi akuti pepani itu su tadzimvera tokha tose tinali pano sono pajatu anthu akamabwera pano amagwira baibulo kondepo kugwira paja ndi matasa maname pano lying under oath ndeza tele ngodi sinde kuti bafunika anthu akomwa mwina rapezereso njira kuti kondiza tele alowere kuti izo zili manja mwako miti izo zili manja mwako miti ndizovuta kwa ife tibe sitingaike ku mulomo ayi efe tingalupangotsatira kuti phase 2 ikabwera chinga chitike ndi chani ngwapatsira mene zinthu zino ndipo wanyamilandu pomaliza afotokoza kuti kuyambira lachitatu lukubwera akubweranu mu ndime ina imene akumane ndi madokotala kuti apangenso analyze ziwiri zitatu koma pa 17 August akulowaso phase 2 I see continuously for 2 weeks I see ndiye tikhale tikuwapatsira anthu zosiyana tsatane ndithudi tsopano on Sunday panachitika ndithu msonkhano. I don't need to recall bwinobwino kuti kodi ndi msonkhano wanji poti misonkhano idatha yandale koma panapezeka kuti chipani cha MCP chita msonkhano malo ena yet to be guided by you kuti kodi zinali zotani fa chimene tachigwira pamenepo nchakuti Baba Stephen Malondera anaza pereka statement wachapa kati kuzona kuchapa mawanga kuchapa achakwera pagulu kuti mwina tsopano amalawa aone mabwino akunena kuti tinali ndi mtsogoleri wabwino koma wazungulira ndamene anali akwala kuitsa achakwera so amachapa ndithu pa msonkhano wina umene tango uchulawo ndiye ndimatero kuti tikumvanso kuti MCP ma MP achipani cha MCP akuti so achita endorse achakwera ngati 2030 candidate presidential candidate tiyambe motani nkhani imeneyi no ndinakhala chidwi kwambiri chifukwa munakamba zijawa zina zimene mafuna kuti ndizimvetsetse mwakamba zoti kuwachapa kuchapa like kuwablasha kublasha komanso kuti kodi kunali kuti kudzikoko komanso mukuti apanga endorse ndinkhani yabwino kwambiri komanso ndinkhani yovuta kwambiri so mulankhula bwanji mesa mwana kupeza moja tuchimozi yote tichigwiri yabwino kwambiri komanso yovuta kwambiri ndiye mfuna utanthauza chani nkhani imene yoyo pamene anayambitsa chifukwa sangangokhala tu kungobwera pa msonkhano osapangana awiri sayenda limodzi asanapangana nkutheka anakhala pansi nkukambirana kuti tsono tiupitapo tukakamba izi ndikavomerezana chifukwa msonkhano unali ku constituency kwa Lawrence Chakakala Jasiya wandikumbutsa sobani ndikumene kunali msonkhano menewo kumene adapanga endorse achakwera I see so pamenepo pali zinthu ziwiri zofunika timvetsetsane bwino please timu imene inapanga endorse iyo ili ndi maagenda awo kodi agenda ndiwo afunika zabwino achakwera kuti adzakhale ndi president wa dziko nde ayambiratu kuwachapa ngati mmene mukambira zoona kuti cholinga chawo nchowachapacho kodi pamene akuwachapa achakwera akuteteza kuti makandidati ena asabwere kudzapikisana nawo ngati zili choncho why potengera kuti tili democracy that's number 1 number 2 mwanditengera kwakuya kwambiri number 2 kukhoza kukhala ngati iso kwapaka matope osati kwa blush ayi sizingatheke eno anenayo Malondera president ndi wabwino koma owazungulira ndi akwapakaso matope pamene ubwino tikati chinthu ndi chabwino izi pachizungu ndi subjective chabwino kwa inu si chabwino kwa ine mungabwereze maometo magalasi abwino anu
ndiyavule bwana simagalasa abwino kwa ineyo izona so pamene iwo wakuti achakwera ndi abwino yes politically zabwino bwino okay mundu kulukira chifaina kozoti kuti galuya ati chani koma yena akuona be kuti sizinakhuzeke izona chifukwa ndali zimene zichitike ku MCP pali yena amasokoneza ndi ndali zimene zidachitika nthawi ya Atembo Atembo adakanidwa third term adakanidwa kuti apitilizebe yes kukanidwa kumene adakanidwa Atembo sikofanana ndi kukanidwa kapena kuvomerezedwa kumene angavomerezedwe achakwera pa nthawi ya convention ndizosiyana okay kusiyana kwake kukumasiyana pa step ina yake okay achakwera adakhala ku president wa dziko lino okay pamene Atembo sanakhale president wa dziko lino koma uko kwadakana yes kulantheza kuti mandate ya Atembo idathera ku chipani komweko asanalawe kuboma I see pamene achakwera mandate ya ku chipani idatha koma ku dziko constitution ya dziko ikwalola kuti ziwenda chocho yes dziko likwalo ife waje adakhala president kamodzi okay ndi akwenera abwerenso kachiwiri ngati mene anachokera Mutharika zabwera ndi term yomaliza aha so ndi kuti achakwera ayena abwerenso kachiwiri okay ngati president wa dziko la Malawi I see pamene ku chipani yeah anagunda sirini aha yeah ndi kuti ku chipani akwena akoze malamulo ang'ono amene akapange suti malamulo akulu chifukwa mdziko muno malamulo akulu ndi constitution of Malawi okay malamulo anzipani ndi ang'ono I see lamulo la MCP silingakhala likulu kuposa la dziko okay okay so ndi kuti chimene chinafunika endorsement imene achitayi ndi kuti adzimemera nkhondo yoti akwena alowe pa ground akati pule zenezene I see chifukwa kupanda ndi kuti akhangati awaputira nkhondo achakwera ikuzokola nkhondo mene yes ngati mumayikumbukira history bwinobwino chimene chimampangitsa president kuyikidwa pa mpando ndi chimene chimampangitsa MP kapena kansala kuyikidwa pa mpando ndi zosiyana zasiyana bwanji MP ndi kansala amayikidwa pa mpando chifukwa cha zitukuko zimene apanga andi Malawi munomu tikapita pa history munthu amene president amadasankhidwako pa president chifukwa cha zitukuko zimene wapanga ndi mmodzi Bingu yekha watu bwanji mundimvetsetse president amene anthu adamusankha chifukwa cha zitukuko zimene wapanga aha tukamba za mbuyo sio kamba za 2030 kumapita ayi koma mbuyo mukuteka mwina achokwera ko zisankhidwa chifukwa cha chitukuko chimene apanga koma no padakali pano pa mu history ya president osankhidwa chifukwa cha chitukuko yes pano pa ndeuti nda Bingu Walker oko amene anamenyera ndi slide anthu apanga rifa zitukuko zimene zayalidwa I see pamene nthawi yonseyi mutati muone zitsanzo zimene zakazi kuchitika mwachitsanzo tikatengera za misewu imene ilipo kuno kulilongo imene amangidwa mwachangu yabwinobwino ina ndi ina si chitukuko cholozeka imene anchoneka choti achakwera apanga nangada wina yasana wina so president kuti awine sulangangoine foto panga zitukuko ayi koma ma strategy amene kuchipaniko ayala kuti munthu awine ukhoza kupanga zitukuko nkuluzabe ngati zimene zinachitika nda president achakwera anapanga zitukuko koma adaluzabe I see so ndi nkhani ije yoti achipaniwa kuyenera adeke bwinobwino adeke aone kuti kodi pamene tikupanga indosi ma MP mdziko muno ali pochepa poyerekeza ndi anthu amene ali ku midzi amene amasankha munthu ngati ma delegates so ndi ntchito imene ayikutayi yoti wani aunike kuti candidate wina amene akubwera ndi ndani ndipo akuyenda bwanji mambeta akuyenda bwanji nanga amene tamanga indosiwa kuti adzadutse ku convention kenaka tidzapangire kampeni yoti adzapite ngati president tiyende bwanji ndiyoti apapa aputa nkhondo yoti sakweneso kuyamba kugona tulowe
pali chinchito ndifanati nkuteka awachapa kapena awapanga posa so zonsezo tiwene okhala nezotchera kwambiri I see ndimatitero mwalangula komanso ndikuganiza ngati mukachita retire mu ntchito za utolankhani basi muzangokhala political scientist. Yeah, so if you're good, muzati cultural scientist. Also the political. Cultural scientist. I like that, right? Yeah? I like that. Right. Bafura ti tamange balingana di tawi ya. Tawi utamanga kwambiri. Well, pachitika nkhani. Anamiwa ndo alimchitokosi. Zona. Mapumira mwamba? Ndapumira ndi mwamba. Kanyoda hivi. Zina zosezi ya inaruka sobala ndiko. Inaruka komene? Amati ko bwanje komene. Oyamba nala achitrola. Okay. Amene ali mkulu wona zibani zotsutsa. Zibani zonse zotsutsa ku parliament. Bwana wawo ndachitrola. I see. Modi UTM bwana wawo ndachitrola achi. I see. Ndiye anayankhula kuimira otsutsa uta. Ndujokera kuli ngadzi. Ndimakaona Anamiwa. Yes. Ndava chisoni. Kuti July uno ngakhale chofunda anakaniza ujuzi kuti avale. Unchitoko simo ati juzi anakaniza kuti avale. Amakamba zimenezo ndi chakudya anakaniza. Okay. Komanso mapemphero chofana ngasi ino ngati anthu a Mulungu. Zona. Simungangopita komona munthu odwala kapena ali ndende kungochokosa mulimbikitsa kunjetsa uzimu mawa uzimu. Ndi anthu atakapita kuti ndipemphere ndatapolisa madi yake manikana. Zopempherazo mukachita kunja kwa akatuluka. Yeah, amene orali achichola. Tamwira tudzaona Anamiwa. Pepa tipemphere. Ndapolisa. Yeah, temanikana. Watu kupemphera adzapemphera koma akatuluka muno. Osati mapemphero achitikire muno mwayi. Muno simuchalichi. Koma kani meneyo aboma nakana. Anakana ngai. Tiye ndikabwera nyumba muno tikambe chilungamo. Kulibe kumene zimenezo zachitika. Anakana aboma. Koma choda kuza kuti zolemba zimene amalemba kula kabambe atupere zimoleka ngati zikukafanana ndi zolemba zachichona. Zinafana akanizidwa chakuti. So panopa ndio tizitivuta ifeyo kuti tipange conclude kuti kodi anakanizadi kapena ayi. Zona. Chifukwa choti zinthuzi ziumatsutsana. So malinga ndi dashboard chimayembekezera kuti nkhanizo zooneka. Tikambe zoona. So ifele panopa chimene chupanga tik. Nchakuti Anamiwa ali kusero. Ndipo mulandu wawo ife siti kudziwa. Koma kunjaku anthu apanga connect madots. Zama dots zomwe zija. Zonse chili manena. Tsima polisa kuti sana fonokozere mulandu wawo ndi chani. Koma aboma ku parliament amatero kuti munthu ngati wagwidwa ndi apolisi tente asiya apolisi ata agwire ntchito yawo. Yes. Yeah, so chongofunikira chakuti aboma kandi ayigwire bwino. Kuti anthu amene amamenyera ufulu m'dziko muno asamagwire mwa mantha. True. Freedom of expression. Anthu amene amamenyera ufulu gulana Anamiwa ndazawo asamayende wempha. Ayi. Ndipo tikagwira tizidziwa mwansanga kuti malamulo kuti chani. Bero titani. Komanso tamangiranji. Zinthu zofunikira kwambiri. Komanso poyankhula tisamangoti kuyankhula kwakoma kuli mawa. Nchifukwa chake the dashboard timabweretsa ma facts okha. Basi. Kuopa pamawapo ndiye sitikudziwa kuti kodi zimene anayankhula Anamiwa zimene zapangitsa kuti atapidwe kapena ndiziti. Pa nthawi ino dashboard nayonso ikusuzumira ndikuyang'ana kuti timva zotani. Tsono
adzombe afika poti atakondwa aja jani akondwa njani Napoleon Dzombe ndipo adzombe kukondwa kwawo mkwadziko lonse kumene kula adzombepo akuthokoza boma la Malawi akuthokoza MEPA chifukwa chakuti akuti tikuyankhula pano ma ingredients kapena kuti katundu opangira fertilizer agula agula tuyankhula pano pa agula ngoti atithene liyonse mvula yachaka chinochi fertilizer wakititsira wathu ndekuti adzombe akuyena ukondwa akuyena ukondwa komanso nzikanso zikondwe ndi akumafika po challenge kuti within 150 days yes akhozopanga fertilizer wadziko zatheka achilonendera nati kuti sinkhani imeneyo andifunanso Mozambique koma ndipanga thandize kaye kwathu kufuna kaye kwathu kuno nkapita Mozambique pamene anthu akumponera kudowa kuma DC komwe kusanjika sanjika wake tukamba kuchita dzulo kuti afuna fertilizer tamaliza kale program no bwino muchulaso za babi yae mwapa fertilizer yafunika kose yafunika kose ndiye adzombe is a happy man, is very happy. Ndiyo tikadapondeleza mafufuti kuonatu ndipo patakakhala mavuto fertilizer tidakhala kuti chimangachi tachipeza chambiri kudzera mfertilizer kayachani kutsogolo izi zomanena kuti ayi sima government chakuti government chifukwa chakuti panopa timaona ngati kuti chimanga ndichowinira mpando tikutsala atu kwambiri azathu akuthalaka ndi mapolisi ma technology ma innovations ife sima atu basi kungokupasa sima apa zonse uyo atu no tipange improve ngati fertilizer tupanga konkuno pano maso ayangene kwina tipange kozina dziko litukuke litukuke koma sima no matafala adayimba kuti Malawi bwanji mtendere sisima ayi pali zambiri njifaka zatu ndalama jifota linazo ndalama zina tsone zinthu zatete zimpanga zoma imbalance tuma drone lija nzo drone zimezichi koma basi ndalama linazo so ife ndizafike so level mene yoyo anthu ali nchakudye chabwino ali ndi malo okona fa ukozokhuta koma ukagona po osafunda wapindula cha ayi palibe chimene wapindula kukhuta umokogona osafunda ayi ndiye kuti palibe kukhuta uyendo basi ayi zidzienderana zinthu yes taimaliza program tithokoze koma sitingachoke pa dashboard osazindikira kuti nzathu mtolankhani amene amagwira ntchito kwa RS ya Times wafa pangozi ya galimoto ngozi zikuchulukira chamunchewomo mutsatira zimeze ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ngozi zimenezo zikuchitika mwina pazifukwa zingapo chifukwa choyamba mmene misewu yathu ilili chifukwa chachiwiri mwina kayendedwe kapansewu chifukwa pachitika zingapo anjinga chani ndikumbuka mmene analembera pa ripoti la Minister of Information pajana onso atana chita ngozi yogunda wanjinga so mmene analembera zikuoneka kuti chagwera wanjingayi ngakhale watisiya koma zikuoneka kuti judgment yake sinali yabwino bwino kuti galimoto ikubwera kuno yakupita kutsogolo kenaka kupompa mkungoti nditembenuke nkukumana so pali zambiri zimene zimachitika wakufa sipinga mfusefusa kuti ati munaenda bwanji ayi so nkhani njakuti aboma ayikepo zeru kwambiri pamene ayambira tona pangalonchi nsewa golomoti kumapita ku Monkey Bay kumapita ku Ntakataka Turnoff kumangochi wabalaka ujalo upitiliza umapita ku Liwonde misewu yambira atapanga ndithu kuti tione kuti pomaliza nkhani ya ngozi ichepe misewu ikufunika yambiri komanso yabwino yokhalitsa mdziko muno makamera aja maika apolisi munsewu aja amatetezanso ife tomwe kuthamanga timenera kuchepesanso chimalize choncho ndipo ndikuthokozeni kwambiri ineso ndiyamikire kwambiri mama kama uchula pa kamera apo kuti makamera maji ngofunikiradi tenti tidzayika malabu bwino ku tilembe chikwangwani chojambula kamera
asamabisana izomabisana mpaka mabisana nkhalango wakamera kuti chani ndeze chani zimene maiko osiyana amachitwa kuzira likuto chikwa kamera amayijambulira kamera iyi basi kumubizo ojambula opase atogwira kamera ali kuseri kwa ng'ombe kuseri kwa ng'ombe no zimenezo sitimezeka ni mulandu palibe zedi ikati chikwangu alito utsogolo kumugumana ndi kamera pa basi osafari muntengo nengali inu mugwa umutapanga nizoti atu tiubise ngachani tienda mnobino ndekubisala kuseri kwa ng'ombe simulokula bwino ambuya kudalitseni swakalindisa tagwira chiro ndani pa makira apa amene ndiungani chirwa wonderful ndamene ndakugwira chiro kwambiri ineyo ndikuthokozeni kwambiri ndi Moses Magawa chidzukulu chake cha Chilembwe ndi matero kunyadiraku ndipo sinali ndekha madzulo ano tinali ndi bambo Robert Kalindiza mdzukulu wa Zungu pamene pamusamaponye foteza tidzambana program itatu mdzukulu wake wa Nzungu Father Boucher chakomerana Eugene Joseph Chisale ngakhale nzoka wao utiusamute ngakhale nzoka ikitsa tufuna tikaleso ndi inquiry yabaderadera koma ndikutokozeni kwambiri ndatokoza kwambiri bwanji the dashboard irekere pamene pa kwalero zimene ife tinali nazo mukhale ndi usiku wopambana kuchokera ku area 2 mu mzinda wa Lilongwe timakunyadirani komanso mupitirire kuonera ma program otsatira pompano pa Luntha Television. Bye bye. Usisufuka pomwe palibe moto ezisingasike komwe mvula kulibe ndine nzika yokonda dziko langa kawiri ndi manena chilungamo ndimatandi kamakala kuyang'ana polisi moyo muntima mwanga mumadzaza mafuso koma ndimati nanga ndikafusa kwandani kuteka ndikafusa omwewo